Авӑн уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗ пирӗн ҫӗршыв историне ӗмӗрлӗхех кӗрсе юлӗ. Мускавра Донецк тата Луганск халӑх республикисем тата Херсонпа Запорожье облаҫӗсем Раҫҫей Федерацийӗн йышне кӗресси ҫинчен калакан килӗшӳсене алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Мускав Кремлӗн Георгиевски залӗ. Кунта ҫӗршыва ертсе пыракансем халӑх умӗнче сӑмах параҫҫӗ. Кунтах пултаруллисене пысӑк наградӑпа саламлаҫҫӗ. Ҫак залрах 2014 ҫулта Крыма тата Севастополе Раҫҫей Федерацийӗн йышне илчӗҫ. 2022 ҫулхи авӑн уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗ те асра юлӗ. Залра пӗр пушӑ вырӑн та ҫук. Депутатсем, сенаторсем, министрсем, регионсен пуҫлӑхӗсем пурте Раҫҫей историйӗнче ҫырӑнса юлакан саманта кӗтеҫҫӗ. Ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин калаҫӑва референдум кӑтартӑвӗсенчен пуҫларӗ. Донецк тата Луганск халӑх республикисем, Херсонпа Запорожье облаҫӗсем хӑйсен шухӑшне ҫирӗппӗн пӗлтернӗ. Раҫҫейпе пӗрле пулмалла. Ку ертӳҫӗсен шухӑшӗ мар, ку миллион ҫыннӑн шухӑшӗ пулнине каларӗ Владимир Владимирович. Кун хыҫҫӑнах ҫӗршыв ертӳҫи 2014 ҫулта Украинӑра пулса иртнӗ улшӑнупа килӗшменнисене, тӑван ҫӗре хӳтӗлесе паттӑррӑн пуҫ хунисене асӑнса пухӑннисене пӗр минут шӑп тӑма ыйтрӗ. Хыҫҫӑнах Владимир Владимирович Донецк тата Луганск халӑх республикисенче тата Херсонпа Запорожье облаҫӗсенче пурӑнакансем Раҫҫей гражданӗсем пулнине пӗлтерчӗ. Вӑхӑтлӑх мар, яланлӑхах. Ҫапла пӗлтерсе Киев режимне вӑрҫа вӗҫлеме ыйтрӗ. Эпир Киева малашлӑх пирки калаҫса татӑлма чӗнетпӗр. Анчах та тӑватӑ регион суйлавӗ пирки сӑмах пулмӗ. Вӗсем хӑйсен шухӑшне пӗлтернӗ. Раҫҫей вӗсене пӑрахмасть, терӗ вӑл. Тинех кӗтнӗ самант. Килӗшӳсем ҫине алӑ пусрӗҫ. Подписывают договоры между Российской Федерацией и Донецкой Народной Республикой. Российской Федерацией и Луганской Народной Республикой. Российской Федерацией и Запорожской областью. Российской Федерацией и Херсонской областью. Куҫ умӗнче ҫӗршыв историйӗн ҫӗнӗ страници ҫырӑнчӗ. Раҫҫей Федерацийӗнче малашне 89 регионпа облаҫ пулӗ. Раҫҫей йышне кӗнӗ ҫӗнӗ регионсенче малашне хуласемпе поселоксене ҫӗклеме пуҫлаҫҫӗ. Шкулсене, музейсене, заводсене ҫӗнӗрен ӗҫлеттерсе ярассипе тӑрӑшӗҫ.